Sóttvarnalæknir vinnur nú að minnisblaði með tillögum að breyttum landamæraaðgerðum. Nýtt sóttvarnahús var tekið í notkun í morgun og búist við auknum fjölda gesta á næstu vikum. Bandaríkin ætla að minnka losun gróðurhúsalofttegundum helming á næstu 9 árum. Forseti Bandaríkjanna tilkynnti þetta á loftslagsfundi í dag. Greta Thunberg segir að hætta þurfi vinnslu á jarðefnaeldsneyti. Rússar hafa ákveðið að flytja herlið sitt frá landamærum Úkraínu. Forseti Rússland segir Úkraínu menn hafa spillt samskiptum ríkjanna. Engin kröfuganga verður farin þann 1. Maí, en hjá Reykjavíkurborg vonast til að hægt verði að blása til skrúðgöngu þann 17. Júní. Bjartsýni ríkir að hægt verði að halda fjöldasamkomur síðsumars en óvissan enn talsverð. Veturinn sem nú á enda sá snjóléttasti í höfuðborginni í nærri hálfa öld. Það ekki til betri leið að byrja sumarið en með sjósundi, sögðu viðmælendur fréttastofu í dag. Komið sæl og gleðilegt sumar. Nýtt sóttvarnahús var opnað í morgun og áform eru að opna fleiri. Búist við fleiri gestum þangaði kjölfar laga sem samþykkt voru á Alþingi nótt að skikka megi fólk frá hááhættusvæðum í sóttvarnahús. Sóttvarnalæknir vinnur nú að minnisblaði með tillögum aðgerðir á landamærunum. 17 greindust með koronaveirinu innanlands í gær. Af þeim voru 8 utan sóttkvíar sem sami fjöldi og á laugardaginn var, en þá hafði ekki greinst jafn margir utan sóttkvíar síðan í nóvember. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir segist ánægður með samþykkt laganna. Þau gera ráð fyrir að hann skili ráðherra minnisblaði áður en herta landamærareglu taka gildi og að hann skilgreini hvaða lönd séu há áhættusvæði eftir fjöldasmita og þeim veiruafbrigðum sem þar greinast. Ég tel þetta sé mikið framfara spor og þetta sé svar við að því ákalli sem að ég hef allavega haft það að við þurfum að geta beitt úrræðum þar sem við getum skildað fólk í sóttkví þar sem við getum haft betra eftirlit með því. Þórólfur vinnur nú að minnisblaðum sóttvarnaaðgerðir á landamærunum. Í samtali við fréttastofu nú undir kvöld sagði hann óvíst hvort hann myndi skila því til heilbrigðisráðherra í dag. En búist við fleiri gestum í sóttvarnahúsi í kjölfar þessara breytinga. Væntanlega verða fleiri gestir sem komin hér á hverjum degi með vélunum og við erum undir það búin. Við erum að opna í morgun nýtt hótel sem að mun taka við þeim sem að hafa verið útsettir fyrir veirunni. Þetta hótel verður svona burðarstoðin í þessum flugfarþegum og þeim farþegum sem koma til landsins. Það að fyllast og nánast orðið fullt núna en það losnar töluvert á morgun og næstu 2 daga frá okkur. Þannig að þetta gæti sloppið eitthvað aðeins áfram. Farið svo að húsnæði skorti verður Storm Hotel sem stendur gengt sótt hver hótelnu við Þórunnatún teki í notkun og Gylfi segir líklegt að fjölga þurfi starfsfólki. Gylfi var kallaður að fund velferðarnefndar Alþingis í gærkvöld þar sem lagasetningin var til umræðu. Hann segist hlynntur þessum lögum. Þetta góð breyting fyrir landsmenn, já. Með þessu getum við vonandi farið að lína hömlurnar hér innanlands og það ekki það sem við viljum nú þegar að koma í sumar. Bandaríkjamenn ætla að minnka losun gróðurhúsalofttegundum helming fyrir árið 2030. Bandaríkjaforseti tilkynnti þetta á leiðtogafundi loftslagsmál í dag. Aðrir leiðtogar fögnuðu þessu en jafnframt var varað við að skjótra aðgerða væri þörf. Joe Biden Bandaríkjaforseti boðaði 40 þjóðarleiðtoga á fjarfund til að ræða við bröði loftslagsbreytingum og hann gaf sterkan tón strax í upphafsræðunni. The United States sets out on the road to cut greenhouse gases in half by the end of this decade. Þarna miðað við losun frá árinu 2005. Hann tilkynnti jafnframt að fjármagn til þessara mála í þróunarlöndunum yrði tvöfaldað á næstu 3 árum. Flestir leiðtogar tóku vel í þetta. Ich bin sehr froh, dass die Vereinigten Staaten von Amerika wieder zurück in der Klimapolitik sind, denn es ist ja vollkommen unstrittig, dass die Welt ihr Mitwirken braucht, wenn wir das Pariser Abkommen erfüllen wollen. The UK has been able to cut our own CO2 emissions by about 42% on 1990 levels, and we've seen our economy grow by 73%. You can do both at once. Cake have, eat is my message to you. Mikill hugur var í flestum leiðtogum og meira að segja lofaði Jair Bolsonaro og forseti Brasilíu að ólöglegri eyðingu regnskóa yrði hætt fyrir árið 2030, sem töluverð stefnubreyting af hans hálfu. Þó var líka bent á að aðgerða væri þörf sem fyrst. We need a green planet.
but the world is on red alert. We are at the verge of the abyss. If we are to live up to our promises and commitments in the Paris Agreement, we have to end fossil fuel subsidies, stop new exploration and extraction, completely divest from fossil fuels, and keep the carbon in the ground. Mikið leit stendur nú yfir að kafbóti frá indónesíska hernum sem hvarf af Ratsjá við strendur Bali í gær. Báturinn var við æfingar þegar samband við hann rofnaði. 53 eru um borð í kafbátnum og verða súrefnisbirðir bátsins á þrotum á laugardagsmorgun. Óttast að báturinn sé á alltaf 700 metra dýpi sem mun dýpra en hann hannaður til að þola. Aðstoð hefur fengist við leitina meðal annars frá Indlandi og Ástralíu. Sérfræðingar segja óvissuna mikla en leitarfólk sé í kapphlaupi við tímann að finna bátinn. Kröfufundir á 1. maí, fiskidagurinn mikli og sjómannadagshátíðahöld í borginni eru á meðal fjölda samkoma sem hefur verið aflýst í ár vegna COVID. Eftir því sem líður á sumarið eykst og bjartsýni skipuleggjenda. Í fyrra vor þegar það var farið að aflýsa alls konar viðburðum og fjöldasamkomum og það ríkti mikil óvissa hátíðasumarið framundan, þá orðaði kannski ekki marga fyrir því að heilu ári setna yrðu við nokkurn veginn í sömu sporum. En þannig enga síður staða núna. Það verður engin kröfugangi ár, en það verður auðvitað þessi baráttudagskrá í sjónvarpinu og hérna, það sem við reisum okkar kröfur. ASÍ mun líka 1. maí kynna sínar kosningaáherslur. Það eru auðvitað svolítið hryllilegt til þess að hugsa á sama tíma við göngum í gegnum svona þunga og erfiða kreppu. Fólk geta ekki komið saman og ráði ráðum sínum og lagt fram kröfur sínar. En við gerum okkar besta á skrýtnum tímum eins og allir. Tónlistarhátíðin Aldrei fór ég suður á Ísafirði var slegin af páskana. Andrésar andarleikunum og skíðum sem venjulegar á sumardaginn fyrsta var aflýst. Fyrir viku var tilkynnt að ekkert yrði að fiskideginum mikla á Dalvík annað árið í röð. Í gær var ákveðið að hætta við sjómannadagshátíðahöld í Reykjavík og óvissa hvort sjóarinn síkháti þriggja daga sjómannadagshátíð í Grindavík fer fram. Það verður þó aldrei með hefðbundnu sniði. Næst þar á eftir á dagatalinu 17. júní. Hvernig skildi hann verða? Við vitum það ekki ennþá. 17. júní fyrra var, hann var haldin undir þröngum við samkomutakmörkunum en samt sem áður vorum við með ýmsa viðburði og við höfum fengið þér skilbó og það hefur nú verið skemmtilegast í 17. júní bara í manna minnum. Þannig að þið munu leita eitthvað í þá smiðju aftur saman hvernig fer? Sko algjörlega. Það þarf ekki alltaf vera eins og það hefur verið í 100 ár. En verður skrúðganga? Það fer bara eftir takmarkunum líka, en ef það má, þá gerir ég ráð fyrir að það vera haldnar. Bjartsýnin eykst enn þegar kemur að viðburðum síðar í sumar. Ungmennafélag Íslands hefur ákveðið að hætta við þúsundamanna íþróttaveislu í Kópavogi í júní, en þar stefnir fólk ótraut á unglingalandsmótum verslunarmannahelgina og landsmót 50+ í lok ágúst. Aðstandendur tónlistarhátíðarinnar Bræðslunar og Borgarfirði eystra eru í starthólunum og vona það besta og það sama að segja þjóðhátíðarnefndina í Eyjum. Þar verður fundað framhaldið eftir helgi en fólk bratt eftir yfirlýsingar stjórnvalda í vikunni. Hins eigin dagar verða haldnir með einhverju sniði og þar á bæ standavonir til að gleðigangan sjálf geti orðið. Og svo það menningarnótt og þá á að vera búið að bólusetja flesta ekki alla landsmenn. Þá bara kannski verður bara rosa flott partí hérna í miðborginni. Skulum vona það. Sjúkraflutningamenn hafa fundið fyrir auknu álagi vegna faraldursins líkt og aðrir. Undanfarna daga hafa COVID-flutningar á höfuðborgarsvæðinu hlaupið á tugum. Á milli flutninga þarf að þrífa sjúkrabílana hátt og lágt og það tekur rúma klukkustund í hvert skipti. Í þriðju bylginni var álag á sjúkraflutningamenn mjög mikið. Flytja þurfti tugi COVID-sjúklinga á milli staða á degi hverjum. Þegar mest lét voru yfir 50 COVID-flutningar á dag. Við þessa flutninga þarf að geta sérstaklega vel á sóttvörnum og klæðast hlífðabúnaði. Bara byrjum að búa okkur alveg. Svo erum við hérna með stífvél. Svo förum við alltaf í tvöfalda hanska. Þannig að við komum eitthvað í kringum sjúklingin og förum svo inn í bíl, þá alltaf getum við farið úr einu hanskalagi. Hvernig fer því þessu? Það verður heitt, en þetta allt í lagi svona styttri flutninga. Maður getur líka farið að vera með vitasmitt, þannig að við fara í back-to-back COVID-flutning. Þá getur það tekið svona tíma. Já, þannig að ef sjúklingurinn með staðfest smitt, þá getur þið flutt nokkra erfið. Já, en svo eða ykkur eitthvað er sótkví, þá þurfum við alltaf að skipta galla, þrjóa bíla, sótkvinsa, alltaf myndi. Svo seinasti parturinn,
sem er svona eiginlega óþægilegasti parturinn við þetta. Það var bara gleru. Allt klart. Það var bara orðið klár. Þú lítur nú að vekja svolítið athygli svona að fólk mætir ekki fólki í svona útbúnaði á hverju degi? Nei, það er allan svona gatnamótum og svona alveg margir snúa sig næst í áslið þegar maður er að koma. Þeir eru gangið vel. Takk. Reynt er að hafa eins lítið af búnaði og hægt er í þeim sjúkrabílum sem sinna COVID-tengdum flutningum til að fækka snertiflutum. Í fjórðu bylgju hafa flutningar með fólk í sóttkví aukist nokkuð á ný. Þá þarf að flytja til sýnatöku og skoðunar á heilbrigðisstofnunum. Eftir flutninginn þarf að þrífa bílana hátt og lágt og sótthreinsa með svokallari sótthreinsi sprengju. Þessi græja drepur bara hérna alla bakteríur og allt inn í bílum hjá okkur. Þannig að hún fær bara malla hann inn í klukkutíma og þá ætti bílinn að vera tilbúin til nokkunar aftur. Rússar ætla að draga herlið sitt við landamærin að Úkraínu til baka fyrir 1. maí. Ákvörunin er víða fagnað en varnarmálaráðherra Rússa segir ástæðuna aðeins þá að æfingum sé lokið. Herflutningar Rússa að landamærunum að Úkraínu hafa valdið aukinni spennu milli þeirra og Vesturlanda. NATO, Bandaríkjamenn og Evrópuleiðtogar hafa hvatt Rússa til að draga herliði til baka. Í dag fylgdist varnarmálaráðherra Rússa með heræfingum á Krímskaga. Hann sagði að þeim loknum að tilgangurinn með þeim væri að tryggja hernaðaröryggi við sunnanverð landamæri Rússlands, þar sem NATO hefði fjölgað hermönnum. Það öryggi væri nú tryggt. Считаю, что цели внезапной проверки достигнуты полностью. Войска продемонстрировали способность обеспечить надёжную оборону страны. Því hefjast flutningar til baka frá landamærunum að Úkraínu á morgun og þeim á að vera lokið mánaðamótin. Volodymyr Zelensky, forseti Úkraínu, hefur fagnað þessari ákvörðun. NATO sagði í yfirlýsingu að þetta væri mikilvægt skref en að bandalagið héldi áfram vöku sinni. Áfram yrði kallað eftir að allt herlið yrði kallað til baka. Þetta breyti því hins vegar ekki að áfram er spenna í Úkraínu vegna aðskilnaðar sinna í austurhluta landsins sem Rússar styðja. Og forseti Rússlands sagði í dag að aðgerðir forseta Úkraínu hefðu spilt sambandi þjóðanna. Это касается отношения к русскому языку и к русскоговорящим гражданам Украины и к российским гражданам, проживающим на Украине. Очень много было шагов, направленных на разрушение наших отношений. Hann bauð síðan Zelensky á fund í Moskvu til að ræða málin. Eigundur iðnaðarloga eiga til að safna óheyrilegu magni af rusli öðrum til ama. Heilbrigðiseftirlit Austurlands hefur hótað lóðeigendum á Egilsstöðum þvingunarúrræðum vegna eldhættu af gömlum dekkjum og timbri. Þegar ekerinn í Egilsstaði fyrst komið að iðnaðarlóðum og vildu margir bæjarbúar að innkoman í bæinn væri þrifalegri. Heilbrigðiseftirlit Austurlands hefur ítrekað beðið eigendur lóða að taka til en sumt af ruslinu hreyfist ekki. Umgengni víða svona aðeins verri heldur en við höfum viljað sjá. Menn eru kannski að safna að sér of miklu af dóti sem að ekki tengist kannski í þessum daglega rekstri. Og svo í tímans rás að safna þetta upp og verður fyrir og svona orður óþrifnaður og mengunar hætta af þessu, teljum við. Og fáið mikið af kvörtunum og fer þetta í tjóðarnar og íbúum? Við fáum alltaf soltið af kvörtunum og Já, já, auðvitað fyrir til taugarnar íbúum. Sérstaklega nú hefur eins og til dæmis hér á Egilsstöðum þá hefur íbúa byggðin, þá voru hann alltaf að færast nær innæðarsvæðunum og sumum svæðum og eðlilega þegar það er taugarnar að fólki að búa í nýju húsi og með umgengni ekki betri en hún er í bakarunni hjá sér. Heilbrigðiseftirlit getur samkvæmt lögum lagt á dagsektir eða látið hreinsa upp á kostnað eigenda. Eigendum dagsverks var nýverið hótað þvingunarúrræðum ef ekki yrðu hreinsaðir upp haugar af dekkjum og timbri vegna eldhættu. Snúnara að eiga við járnarusl, kofa ýmiskonar, gáma og gömul faratæki, þó ryðguð séu. Mættum svona kannski hafa örlítið beittari vopni í höndunum til þess að fá menn til þess að taka til og ganga betur Mönnum ber að halda lóðu sínum í vel við og safna ekki að sér rusli og úrgangi. Svo getur það auðvitað verið skilgreiningin atriði hvað rusl og hvað úrgangur. Það misjafn smekkur manna. Í einhver augum þetta bara fallegt. Og verðmæti og til dæmis gamlir bílar sem eru hér víða. Þetta er aðdráttarafl fyrir marga en kannski ekki alla. Þjóðleikhúsið frumsýnir í kvöld nasýrtingana eftir Inasko. Hólmfríður Dagný Friðansdóttir er í Þjóðleikhúsinu. Hólmfríður, er komin fiðringur í mannskapin?
Já, heldur betur. Þessi sýning er endar frumsýnd tvisvar vegna fjöldatakmarkana má ekki fylla salinn og það er þessi sæti hérna með rauðu flokkunum sem má ekki sitja í. En þessi frumsýning er endar mánuði á eftir áætlun og hjá okkur er leikstjórinn, Benedikt Erlingsson. Já, hvernig er að frumsýna að standa fyrir svona sýningu á tímum COVID? Venst þetta einhver tíma? Já, þetta er mjög skemmtilegt. Þetta átti að byrja í haust og vera opnunarsýning. Svo var þetta sett sem jólasýning og ég var mjög montinn af því. Svo var þessu frestað fram á vorið og nú er þetta orðin afmælissýning Þjóðleikhússins sem er stórkostlegt og mikill heiður að fá að standa. Og mér finnst ótrúlegt að núna að sko, hver hefði trúið því að vorboðin ljúfi, er þið nasirningur? Nú geta hérna bólusettu kynslóðir komið í leikhúsið og glaðar og hérna og skálað og hort á leikhús. En hvernig á þessi sýning erindi í dag? Já, það er nú það. Þetta er náttúrulega hinn hugmyndafræðilega vírus sem smitast á milli okkar og mótar okkur. Við erum mjög viðkvæmara verur, Hólfríður. Við erum hérna hættulegar verur líka því að við fáum stundum skrýtnar hugmyndir. Og hér á leiksviðinu er vígvöllur hugmynda og hugsjóna og hér sjáum við þetta og fáum kannski smá innsýn í hvers konar ófreskja eða stórkostleg vera manneskjan getur verið. Gói, þú ert svona, já, stjarnar þessar sýningar. Hverju mega áhörundir búast við? Jú, hann er stjarnar þessar sýningar í öllum sem. Nei, svona. Ég held að fólk megi bara búast við því að upplifa hérna sprúðlandi skemmtun og flugeldasýningu. Það er flugeldasýning á sviðinu. Og fólk eru þyrst að komast í leikhús? Já, ég held að sé ógeðslega gaman að fá að koma aftur í leikhús og hérna og sjá svona gott leikrit og náttúrulega þessi leikstjóri hérna. Þetta er svo mikill meistar. Já. Það er bara svoleiðis. Já, þetta er ekki fullkomið, en þú bjargar svona því sem bjargar verður. Já, auðvitað er ég með þetta daldið á herðunum og hérna reynir náttúrulega að gera bara mitt besta. Já. Nei, ég held að fólk eigi eftir að vera ótrúlega þakklátt að fá að koma hérna í Þjóðleikhúsið. Við hlökkum til að sjá okkur öll. Passið ykkur á nasirningssmitinu sem gæti verið hér. Takk fyrir, við ætlum að leiða ykkur að komast í stellingar en kveðum hérna úr Þjóðleikhúsinu. Takk fyrir það, Hólfríður Dæmi. Nágrannar fyrirhugaðra vindmylla í Norðurárdal í Borgarfirði hafa andmælt áætlunum harðlega. Vindmyllurnar eigi eftir að vera til ama og hamla uppbyggingu. Til stendur að virkja borgfirskan vind á Grjótálsi í Norðurárdal í verkefni sem hefur fengið nafnið Alviðra. Nokkrir valkostir eru á teikniborðinu en stefnan er að hér á Grjótálsi rísi 6 vindmyllur. Þær eru alltaf 150 metrar á hæð og framleiddu 30 megavött á ári. Þrátt fyrir að vera fáar eru vindmyllurnar vel sýnilegar og reiknað með að þær sæjist úr 50 km fjarlægð. Ábúendur nokkur að bæja þar í kring og sumarhúsa eigendur hafa mótmælt harðulega og segja meðal annars að þær eigi eftir að valda verulegum óþægindum, skerðingu á lífsgæðum og hafa neikvæð áhrif á fasteignaverð. Og þegar við fórum að skoða þetta betur eða ég allavega þá sá ég þarna að þetta væri of mikið fyrir þetta svæði og nálæðina við þetta og hæðina á þessu er svo ótrúlega þegar maður þarf að velta þessu fyrir sér. Tillagaða breyting á aðalskipulagi borgarbyggðar er nú í auglýsingu. Þar sem svæðin er breytt í iðnaðarsvæði svo reisa megi þar vindmyllurnar. Á því loknu ætti framkvæmdin eftir að fara í umhverfismat. Þá er ég einhvern veginn bara ekki, það mér þetta svona óábyrgt sem hérna ábúandi í dag að stúta hér aðeins svona fyrir þetta. Alviðra var sett í orkunýtingaflokki nýútkominni skýrslu verkefnisstjórnar vegna ramma áætlunar fjögur. Það byggist á því að áhrif vindmyllana á náttúru og landslag töldust ekki mikil. Helstu hagsmunir felist meðal annars í laxveiði en vindmyllurnar myndu blasa við frá þekktum veiðistöðum og veiðihúsi. Vilhjálmur telur þá hagsmunum mögulegrar uppbyggingar í sveitinni storkað. Þessi sveit hún býður alveg upp á heilmilla frístundabyggingar svo ég er ekki viss við náum að koma því út ef að þetta er komið hérna yfir okkur. Að baki fyrir ætlununum standa landeigendur að Sigmundstöðum og Hafþórstöðum, beggja vegna Grjótháls. Þeir vildu ekki veita viðtal þegar eftir því var leitað. Fólk fagnaði sumardeginu fyrsta í dag með sjósundi og göngutúrum. Nýliðin vetur í Reykjavík var sá snjóléttasti í 45 ár. Hins vegar hefur aðeins tvisvar sinnum mælst meiri úrkoma á Akureyri. Sumarið er komið, að nafninu til að minnstakosti. Það fór þó lítið fyrir hátíðarhöldum í tilefni dagsins, annað árið í röð og það vita vonandi allir hvers vegna það er. Veiran er þarna úti. Þetta segir bara það að veiran er þarna úti. Ég held hún sé hérna ennþá möguleikar á því að veiran sé þarna úti í samfélaginu, já. Þrátt fyrir allt verður djasshátíð Garðarbæjar haldin helgina í 15. sinn. Við litum við á æfingu í morgun en hátíðinni verður streymt á Facebook án áhorfenda.
Veturinn sem nú er á enda var mun þægilegri en í fyrra, lítið illviðri og óvenju snjólétt í Reykjavík. Hiti hefur verið yfir meðalagi síðustu 30 ára. All hvítir dagar hérna í Reykjavík hafa verið 12 sem er langt undir meðalagi og hafa ekki verið eins fáir frá því veturinn 1976 til 77. En það hefur hins vegar verið mikil úrkoma á Norðurlandi, sérstaklega í desember. Úrkoman hefur aðeins tvisvar sinnum mælst meiri yfir vetur fyrir metramánuðin á Akureyri frá upphafi mælinga. Þá var desember líka vætusamur á Austfjörðum. Það hafði afdrifaríkar afleiðingar á Seyðisfjörði þegar stærsta skriða sem fallið hefur í byggð hrifsaði með sér nokkur hús. Ofta úrkoman fyrir austan er líklega stæðsti atburðin þennan vetur. Og þó að fyrsti sumardagurinn væri napur, létu Reykvíkingar það ekki stoppa sig til að njóta útivistari tilefni dagsins. Það var flaggað í Nauthólsvík enda kjörið að nýta daginn í drullumall og sjósund. Hvernig er sjórinn? Dásamlega bara. Algjörlega. Geggjaður. Ha, það gerist ekki betra að byrja sumari svona. Hvað á að gera sumar? Já, nú ferðast maður innanlands. Það er bara golfast og bara að vera til. Og það var veðri, suðaustan golaða kaldi og rigning með köflum vestan til en hægar á yfirleitt þurrt austanlands. Það hlýnar heldur í veðri og verður hiti víða nálægt 10 stigum á morgun. Sigur Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar loknum íþróttum og það er Einar Örn Jónsson sem sér þær í kvöld. Keppni hófst í dag að nýju í úrvalsdeild karla í handbolta. Káa sótti sér 2 dýrmæt stig til Gróttu á Seltjarnarnes. Atrekur Andrés Axelsson hlaupagarpuru bætti Íslandsmeti í 400 metra hlaupi blindra á dögunum og nálgast farmið á Ólympíumót fallara. Ég búin að eru hugsa þetta síðan ég var tvítur en þegar ég misti sjónuna. Og topparáttan í spænska fótboltanum er spennandi sem aldrei fyrr. Fjögur lið berjast titilinn og Atletico Madrid tyllti sér á toppin í dag. Og aðru hvað mjögur skulum vera enn yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Sóttvarnalæknir vinnur nú að minnisblaði með tillögum að breyttum landamæraaðgerðum. Nýtt sóttvarnahús var tekið í notkun í morgun og búist eruð auknum fjöldagesta á næstu vikum. Bandaríkin ætla að minnka losun gróðurhúsalofttegunda helming á næstu 9 árum. Forseti Bandaríkjanna tilkynnti þetta á loftslagsfundi í dag. Greta Thunberg segir að hætta þurfi vinnslu á jarðefnaeldsneyti. Engin kröfuganga verður farin þann 1. maí en hjá Reykjavíkurborg vonast til að hægt verði að blása til skrúðgöngu þann 17. júní. Bjartsýni ríkir að hægt verði að halda fjöldasamkomur síðsumars en óvissan er enn talsverð. Veturinn sem nú er á enda er sá snjóléttasti í höfuborginni nærri hálfa öld. Það er ekki til betri leið til að byrja sumarið en með sjósyndi, sögðu viðmælendur fréttastofu í dag. Næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar úr.is er uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma er lokið, hafið það gott og verið sæl.